namukena kambe ka Master Xitsonga analyst. Channel hey. Namtu of course da ke continue na nyimpe kwa na Africa they continue ko na boy sevens then from there of course da ke linka ma engan fans ben ma engan fans to Dr. Joy kuna shimakani nyana shinga kona nyana la then makum of course da ke tela show ngi so previous of course ngamshuru fosa ikomisela ko na Africa ke komisa ko adla boy sevens la ngabe yakwata swinene na as I respond la and stuff like that shikomba ko na Africa yikwate ngopfu ka sukula mthavu kosa to do tambe na mina hlamala guys lo ngahleki anti ku ayo guys swa hlekisa swilo swi nga ku humeleleni la na mina hlamala hi live ayingeni Yeah. Boy sevens are send ready mfana kithi. Ready. Boy sevens are send ready ni imela wena amajambo tahlangana. Amajambo na wena boy sevens. La le la le makuma. Wasiwa mzalo unozembala kupa heda sechayini. Na verina la mabajini maswona. Lo unozembala kupa heda sechayini madoda. Yeah. Seni ya nyimpini. That's why nimjela nokunyimpa ni chavi mina. Yeah. Seni ya nyimpini. Hayi shoko. Bona kumalanga ta wina. Yeah. Hey, yeah, no tawo. Ni ready ni amini ni ready la nga kona ni right. Yeah. Hey, yeah, no. Go base. Ila kudlayana. Ila kundlindlana. Namuntlha ni ya ku dlayeni guys. Namuntlha swi ta ya hi ku i vulavula njhani. Namuntlha swi ta ya hi ku vulavula njhani otherwise alahla namuntlha ka lahliwa namuntlha. Chuwangi mina. Areds. Hi, Areds. Areds, maka yalezo you've heard. Ngilo komsana ko na Africa ku yadla boy sevens. Month no kahle iyo tsamba yini marangwenya mara like I don't really understand ku ko mena swin'wana yena yo I don't understand ndaka ni ko na Africa ku landisa I don't really understand. Yeah, you can carve yeah. Kagaza ko happy ndawo le kana mngwena yena msawuma ayo content but content yo dangerous ngokwana Africa no dangerous swinene hle poster of course komsata mata ku shawela ni kombela mi ntseta location ya boys please ile shawela leyo lava na boy sevens na kupa aredza hopefully kwa na Africa shela kwala ka content nga hombele nchumu misolo because mga khomo ngopfu mga khomo mishishi mvule n'wexe kumbe ku ngidlayi wa hundza misaveni so mi tiveka a difficult position ye n'wexe kwa na Africa so aredza ta ke vone swo swi ta ka swa muzako obvious boy sevens video ita fika ta toko yi rila ku ngidlaya kwa na Africa hayi mara mi vone ni khopa head as an outro
ta ya ri vhele ku ro ni vona ku pa head le ka live ni a ni film if ku ri ni hleke lero ni ku ni nga swi nga borhi ngopfu la ka video a ni hleki ngopfu man ya vhele khe hi suka hi ya ha ri ka sayiti ra mirhangaphandle obvious mi swi vonini ku mirhangaphandle yi resign ka party video yi koho kwala ka channel like if mi nga se yi vona ni ta vekela a link on top comments na mina no hlamala hi Ben Mayengani fans va susela ku mafezulu ehenhla ka Dr Joe kokwani Joe yi dyohini mara so mhaka leyi khe hi landzelerisa sungule hi DJ ya Ben Mayengani swa dela va D-man so he indicated Ben Mayengani resigns as president of AADP meya wa le Pitori dokodela Joe a va se resign eka vandla ra AADP a va divi swi a vhaka leyi ni hedivi a ku ri meyara dokodela ri meyara ya le Pitori eyane a va dimen hi mhaka beva xifambi xi hi siya dokodela kwale ka AADP kwala yi landzeleri eya ma swirhoko swirhoko leswi ka ku humelela ku mhaka yi ntsanani la another fan ya Mayengani to sports person a nghenelela ku swi tiviso mayelana na tirhali ta AADP na swin'wana swa migingiriko ya vandla mi ta kuma information eka dokodela sis a va nga se tivisa leswaku va resign kumbe njhani va divela a swi rhoko swi mi swi ndlaku tuvi na hlavakana it's not right and vona tuvi dokodela yi ku veke ka a warning ku yi ngo ho kuma papila anytime loko ni tsundzuka kahle I'm not sure if comment leyi ni nga yi kuma na comment ya kona of course a yi huma ka that video yi nga yi endla kha yi kombisa Dr Jishimanga ku ri I think it's high time some people start to mind their business ku va ta va nga ri kona lava mi belaku mavoko loko ti mi chela and stuff like that so la of course to a fika commenta ko la nga fa kombisa timhaka ku va rhumiwa hi mani hi mkhulu then yi fika yi kombisa ku you are next kombisa ku na yena yi fike yi n'wi pfulela case and stuff like that as I'm sure no kwala okay so I'm not sure if dokodela yi fike yi posta ku ya resigna na or ku va yi kha yi suka le ka yi susa membership ya yona le ka AADP I'm not sure if yi fike yi swi endla sweswo I guess ni twa ku yo swi endla swi ta ku ta va na bembe leyikulu so yi nga huma silently so ka AADP loko ri a ya ha ri kokwale ka AADP or maybe already a yi humile a ni sa ti nga ha kuma na Mayengani maybe kumbexana se a yi nga ha ri kona I don't know loko vhele a swi affecta in terms of the gig loko ze yi va yi ri obvious a swi affecta in terms of the gigs loko yi ri associated vhele na AADP vana a ku ri munhu loyi a hamba a cina swinene ka the gigs ta ANC kona swa mhaka yo vava I was thrown under a bus Mayengani a xi ti famberile AADP swi fambisa sweswiya vhele swa affect so we shall see if he will bounce back in terms of the gigs ti nga associated vhele na ti-political parties or kanjhani and stuff like that so hopefully so loko hi swa ti-politics na swa hlupha at times swa karata but yeah leswo yeah let's go a hi fambeni vhele khe hi ta ka Shongirangani khe hi ta ka Shongirangani we have some great news here loko ri wa n'wi zonda khoma mbilu loko ri wa n'wi zonda because ku na some great news vhele ka hi latest EP because risimu I repeat risimu ra xitori as we speak sweswiwani ri kotini ku va richa 1 million views as you can see kwana ra ku huma hi 1 April namuntlha i ti 22
2 ta May, as you can see kwala. Ro va na n'hweti nje, ro va na n'hweti na voma 22 or 23 days kwala ri humeni. So ya i bini swinene, hi yin'wana ya the fastest growing songs. Okay, hi leswi hi yona the fastest growing Ndzumba song, yeah. You're the fastest growing Ndzumba song ever. Ku hava risimu ra Ndzumba hi nkarhi vona ri grow this fast ka minkarhi ya sweswi ya ti-online platforms. Ka Ndzumba to be specific. This song actually even grew faster than most xigaza xa ma-2K songs. Ko va rin'we ntsena ri nga riba ku a ni record ya yena a ha ri na 1 month and 13 days if I remember well. So leriwa ri buta tinsimu to tala swinene even ta electro xigaza xa ma-2K hikuva fast. Laha risimu leri rhandziwa like vanhu va ri like this song nto ri cross to both genders. Vavanuna va rhandza, vavasati va rhandza. Loko ra ha kuma I thought maybe ri ta rhandza ngopfu vavasati ntsena, however even vavanuna va rhandza, even young children swa ri yimbela swinene. Swa ri yimbela like I imagine vanhu va n'wi zondaku xo rhangana ku how do you feel every week i twa risimu leri. I record leyiwa hayi swo huwa ni tshame ni kombisa loko xo nge rhangani ha competition unfortunately ka Ndzumba. So she's here to stay. She's here to stay. A ku na competition unfortunately, ku hava compete ku na xo nge rhangani whether you like it or not. She's the only one left unfortunately. Unfortunately hi leswi leswi nga xiswona sweswo ya ni tirhini ni nga vula tani ku congrats to her. Even the project as a whole, like look you check, you can see it's beyond Ndzumba sort of like the number te look swinene as you can see kwala. And vele ku risimu rin'we ri ze ri tlakuka ka album yo karhi or EP swo bona rin'wana ti kha ti chela swinene. So na liya very Mkhosi wa Xivongo va yi rhandza swinene. Mara ni vona yi kha yi boha hi Dong Perignon. Ku he the ground a ni twela ku Mkhosi wa Xivongo is above Dong Perignon na Swigangu. So yeah, shock I was wrong. And stuff like that. So I story it's a hit, certified hit. I xihundla sweswo so hi nga vula tani ku congrats to xo nge rhangani. And swi komba ku risimu ra ha to pusha because i risimu leri mi kuma ku ri on the ground. Ni nga vula ku hero leri ri nga kona on the streets at the moment. Do you understand what I'm trying to say? Hero ri nga milomini ya vanhu in terms of tinsimu to yimbelela because if hi nga ri ka sweswo hi le ka veri DJ Sizer u munhu wo cinisa. So xo nge rhangani at the moment hi le milon'wini swinene. And stuff like that. So leswo ni nga ta ze ni nga heti swi nga ta ze swi ti komba ingaku ku nghenelela swin'wana na swin'wana but yeah congratulations. Mara a hi n'wi kombeni xo nga rhanga na va nga kombiwangi laha. Hi leswo hayi even ni drip a hi le makumu the song and stuff like that. So leswo swo nga rhanga ni tirheni whether you like it or not. Vhevhe na swi tiva munhu loyi a tizonderiwaka however a swi tlhave ku tlhava. A hi xi voneni Perio ka vin'we ya ti-clips no chava ku tenga kwala ka TikTok a kumbe xana vo tlanga I guess leswo yi nge heli video kambe mina a ni yi khansela kunene ni ku hayi ni he n'wana mani kasi wa yi nga fiki mali ya kona na va ti mali ya marhumbi tsarisile na wa yi nga fiki mali ya kona na va ku mali ya marhumbi tsariso kasi wa yi ti nga fiki timali muni na yiri wa yi ti nga fiki mali ya kono wa yi nga fiki
fiki mali ya kona na kasi why yi nga fiki mali ya kona na why yi nga fiki mali ya kona ai right wa ta tlhela kwala ndzhaku na tlhela ndzhaku ni vona wa ta swi kota ku huma hi kwalani okay